Yes, tro de la bal. Eh, le vieux, vise un peu la bouteille qui déchire. Tout doux, mon petit, faut pas vous mettre dans des états pareils. Quoi, quoi, quoi ? Je m'en fous, moi, je m'en bats les raflouquettes, moi. Je vois un truc qui me plaît, je le prends direct. Eh ouais, le bus, je vais le gratter. Deux infractions à la suite. Je suis Jean-Jacques, le king de la mort qui déchire ta mère qui tue. D'accord, d'accord, montrez-moi ça. Tu regardes, mais tu touches pas, hein. Mais c'est la marque que nous avons achetée pour l'anniversaire de mon petit-fils. La Boum, comme vous dites, vous, les jeunes. Et c'est du panaché, ça. Ben ouais, c'est pas du coca, là. Sérieux, votre petit-fils, vous faites pas votre âge, monsieur. Oh, si, si, il n'a que 10 ans maintenant. Quoi, quoi ? Tu me traites de gamin, là ? Moi, je séchais déjà les cours en terminale, moi. Je suis un ouf, je suis un gros godin, moi. Je pourrais te faire des trucs de psychopathe, comme, je sais pas, moi, t'insulter. Bon, je n'en doute pas, mais je vous en prie, ne vous gênez pas, c'est mieux dehors que dedans. Quoi, j'ai pas besoin de ta permission, espèce de vieux de la vieille qui bouffe des groseilles. Ouais, j'ai le flow, je suis pas un rigolo. Yo, yo, bra, bra. Ah, vous êtes très fort, j'ai pas entendu rigolo depuis la chanson de la jeune fille à la mode, là, la Bardot qu'on l'appelle. Quoi, tu me prends pour un baltringue de ringard, moi ? Je suis old school, man. Mais c'est que vous saignez, là. Ah ouais, man. C'est ma blessure de guerre. C'est ma tante, quand elle m'a vu piquer la taibou dans le frigo, elle est devenue hystérique. On aurait dit Hulk. C'est d'un terrifiant. Bah ouais, maintenant que j'y pense, putain, j'ai le cœur qui bat à 200 à l'heure, là. Et elle a même sorti le balai à poil dur, là. Et elle a fait du cash dans sa jeunesse, là. Mais arrête, là. Mais qu'est-ce que tu me fais, là ? Je frissonne avec force conviction. Mais arrête, là, ça m'angoisse. On dirait le cri d'un lama péruvien en rut, là. Ah, je connais pas. Quoi, le vieux ? Y a rien de pire que ces saloperies de crevards de lamas. Ils répandent leur morve partout pendant ton sommeil et ils te scrutent avec leurs yeux, là. Et merde, je vais me salir, là. Bon, bon, respirez un bon coup. La vie n'est pas faite que de lamas et de duels de balais. Elle peut être même très amusante si on relâche un peu la pression. Ah, il y a mon bus qui arrive. Allez, à la prochaine. Eh, monsieur, merci pour hier, vous savez. Désolé, mon petit, mais je ne vous connais pas. Peut-être ben que j'ai oublié, ça m'arrive des fois.